Dami di batana sumuru sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati di pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas marita saluna. Salam sehat, salam bahagia. Damang dainang kurian Tuhatta. Tatangihon mahatan ini bata. Ima janita minggu tanggal 10 November 2024. Tersurat di Sada Raja-Raja Bidu 10 pitu ayat pitu saha rodi ayat 10. Dungi marhira sataon lelengna marsik ma sungei ala suada robe udan ditamai. Dungi Roma hatani Jehovah tu ibana sonon. Borra maholahu tu sarpat namar dodoko sidon maringan di sima ho idama dunga hudoko sada parukuan nama balu di si marmuduho dungi morhak ma ibana Allah tu sarpat jadi saat ibana tu harbangan ni hutai idama adong ma di si sada parukuan nama balu namar coba-coban dungi jojo masih Elia madok tu nasida Ua alap diau aiki otik di bagasat tabu-tabuon asani mau alai dunglau nasida naing mangalap jojo muse ibana madok tu nasida sonon ua diau sa topik sagu-sagu di bagasat tangan alai ninna parupuanima songon sitong nabangun Jehovah di batam dan ngadong sagu-sagu diau namusada daholan itak sapong di bagasan hudon akut miniak otik di bagasan guri-guri jala idama namar sobat-soban doau asalawau kaulion itaki diau do di anaki asamanga kami na dua dungi mate ma alai nasi Elia ma tu nasida unak komaria laho maho bahem masongon nanidokmu alai pauli diau jumolo siani sada sabu-sabu namekmet jala buat tu luar diau duk pei asa pauli diho doh di anakmu ay sonod do hatani Jehovah di batani Israel ia itak na di bagasan hudon dan olo sudah jalamiak na di bagasan guri-guri dan jadi marsik paima jupang ari haroro ni udan tongoso ni Jehovah tu sisik ni tanoon dungi laho maparupuani di bahay masongon na nidok ni si Elia gabe mangan nasida nang ibana nang parupuani rodi isi ni jabuna ari-ari ia itak na di bagasan kudon dan olo sudah jalaniak na di bagasan guri-guri dan olo marsik hobar tu hata ni Jehovah naung pinabuana hian maritihite sian si Elia Huria nahi naholongan upuka marite sarito maripola adong ma dua halak namar hamarangi abang adik danak marumur 12 tahun ma siabangan anggina marumur 10 tahun ala hondunga somarama somarina ala dunga monding amana do inana alani kecelakaan adok kiado si solhot napature-ture nasida alai satok kiple alani gabe gelandanga manasida gabe mapar manasida die pereper ni jolmai jala jok do nasida diusir jolma sian pereper alani ujung narapu nasida ma sada inganan na atar holang sian masyarakat dituruni sadahau dabalga disima di pauli nasida tak soma soko-soko parpuluman rupani sian kardus-kardus na ditempel-tempel jala tarubna sian plastik nabur dohot sian akka bulung-bulung na bidang moloro dan tong do maturu nasida jala ngalian songonima di tahun nasida di si asal ma adong inganan manisio suku-suku bohado parmulun nasida bohado parmangan nasida gabe pemulun nasida ima mengalului botot manang barang bekas
Ima di gadis jalan itu hormat si panganon do sinumonna ari-ari. Si patah udang do dapot nian. Alai jok do si patah oti. Songoni magadu pari dang adong jaminan adong dapot. Lau songoni muse dang adong jaminan boy nasida mangan gadu pari. Molo 2 hari mangan nasida di bagasa sedari, ngahiran ada kotak pasu-pasu pakilalaan. Alai nang pesoni di sisi na asing jok do rotong godaan tunasida lahu manako ala adong kesempatan ini alai tuk soñado di udah nasida ai mabiar do nasida manako ai tu mabom malean harus yang manako lebih baik menahan lapar daripada harus mencuri jalan nampe gelandangan nasida alai jok do nasida tutu mangurupi halah na mangido tolong isarana madorong mobil na kibetula mogo mangurupi parkareta na kompes ban mengangkati barang ni par 33 di onan baru mendakai hau di jodoh ni jem dohot membolokkan sampah ni par jem jalagan ditolong nasida dangolo nasida mancalo upa sian halak na ditolong ne molo tumpe hea di jalo ala si pangaron do topet memang dilehon ni jormai tu nasida di sadatiki dung di garis nasida botot na dapat sadari marsaka manasida ang usahalion tuoron nama si pangaron na tumabu ala niya ala sadari pasma ulang tahun siang dia ni gonot 10 tahun sauma itu si panganon alai pola sabungkus do natuk hepeng ni nasida ada pola buai nang kesabungkus bagi 2 hitam asal mah las roha nin lapatanna habis do hepeng ni marsubut bagi nai dang be mangan ikut jolo mangan diboto manasida baru pe adong hepeng dung dituar si panganon ni hatok-hatok do nasida mulak tu sopo-sopo nasiak kardusi laho menikmati makanan lezat nampe horas sabukus asal marak mandai hatok manasida mulak dosa nasida tu sopo-sopo nai tarsongo sidu turu nasida buasa ala di sopo-sopo nai adong sahala bawa bajar-bajar hudul-hudul HP lang kita ada nasida dumas dandaan HP bajar-bajari na mangido si panganon do sidu modo sian nasida tolok kamu jual lehojo au mangan ai malehian au alai dia lusi nasida do bah ai hola sabu kusodo idahan nami HP hami pe maledo dang sayon molo tabagi tolu heping nami pe dang adong be laho manuor si panganon alai minna bajar-bajari mamusi ai dung nga malehian au sian natwari sasonari dang mangan do piau uale majo diau deba buhar tu yaman buhanui akainan ai rahmaledo halai datolu jala hola sabukus do iddahanon dungi muse hola salio de pe itu ornasida si pangaron natu mabu alani ulang tahun harum bagi 2 pe sabutul nanang suku lama bantul alai itu luar biasa do burjuni si 2 halak anak gelandangan on sokola manjua nasida sau do rahmangan nasida natulu nasabukusi bagi tulu laos mekeleke do halai natulu bor ini maredei ede ulang tahun tibu manobok nai lao do si bajar-bajari manani ko nasida suku-suku isi do si bajar-bajaro ternyata anak ni pejabat namora do ibana na adong di 2 ti alai dak pola di paboa alania haibana mappar hatiai pola sappe malean pola dang muda ibana tu jamuna dang pola di suku alai ding nama sai sami gunai rodo kuse si bajar-bajari alai yang sahalion
rak do ibana do bapana do omatna mar mobil mendapoton anak gelandangan da duai tu sopo-sopona nasian kardus-kardusi sau madiboan mulak jaruna jala gabe di bahema anak angkat ni pejabadi halahina dua kamang do inang nian holasari to doi ale tagamon do adong namasa somoni jala maripola do saritoi odo ipolana roha nabulus parasi roha hala naburju jala najujur ido mabaheng gabe tartai rohani amatai mabai nasida gabe anak angkatna dah hola sebatas ala nani rubi nasida anak nai dah halai memang siani dinilai amatai akan naburju do danahon gabe dibuang batu jago. Siapa sangka karena ketulusan hatinya berbagi, karena hatinya baik dan karena kejujurannya sehingga keadaannya berubah total karena telah diterima dan dijadikan sebagai anak angkat oleh seorang pejabat. Hurian Pak diturpuk jami tahun di bari tahun tarimot sahala parupuan dan babalu sada anakna macai pogos do nasida idok ulau na ima marcoba soban siala ni pogosna la suadong do nanggo sapong roti la suadong do nanggo persediaan makanan dangadong di peok nasida holan itak sapohul di bagasan budon do minyak kotik di bagasan guri-guri idona alu. Artinya itulah perbekalan terakhir. Ima si panganon naparpudi dung dipangan nasidai mate mah ibana do anak nai mate kelaparan. Macai pongir parmulu ni parupuan na babalon. Las dipaku si anak nai tongon marsai. Unang majo hepeng laho marubat haru hepeng laho manur si pangano pe suada. Jala ibana hidup tinggal di Sarpat di daerah Sidon ima akka jolma naso persea do petu debata ima inganan akka si sobba dewa-dewa jala utaipe hidup do na terbelakang dalam arti di bawah garis kemiskinan utah-utahiyat jala secara politik na tongodo bermusuhan bangsa Israel dohot akka bangsa parbegi na adong di Sarpat di Sidon na sojai nasida pajupang apalagi mardo alai tulongang doroha kamang do inang buasa nang pepogos inatai nang pesongoni nasida nang pepongir parmudonna alai Roma sahalak na macai sanga ima na poso ni debata Rosian Jerusalem molo Jerusalem adalah kota lambang kejayaan dan kota yang mapan secara ekonomi. Roma dapoto parupuan na babaw na pugusi. Lau marua. Na odo ngambay mo si Elongan Roha. Mangido si panganon do si inumon. Sada Raja 10 ayat 10 ayat 10 sada. Parrona tu si dangsian roha-roha na memang. Alai debatado na marsur ibaratus parupuan na babalu na pogusi ima marmudu-mudu si panganon si lumon di ibana sahalak na poso di bata na sakati si pata dan siap kepikiran pasuruan di Tuhan ay basa na pola iko parupuan na babalu na pogusi manarihon na poso ni Tuhan aidang terbalik tahi datu magong manaposo ni Tuhani ibana salah sangat dan kedatangannya ada dari kota yang sudah mapan secara ekonomi datu magong manyan ibana nama narihon parupuan na pogosi ima anggo dirohata nang dipikirata hajol mah ala perasaat tabai alai balik-balik neido di bahet debata alai doro sipata dan siap tu pikiran alai omma si pausorusoron di bagasar harta dam dalani jolma
ikon dalan ni debatado. Dan sakap ni jolma ikon sakap ni debatado na ikos sau di parmulota. Molo dunga debata na sumakapi sai na ringgan do ujung. Ni naruhatannya ay tigama si Eliai mangido si pangano do si Numon sian halak na kogus. Daholan ni Museman do si panganon na dipeok ni paropuani daholan ita sa polido do otik niak di bagasan guri-guri HP ida makamang doinan bohado ujungna laos ido HP di bahet debata dalanda laos sumarion parupuan na babal na komusi siala na dioloi parupuani hatani si Elia mengalih si panganon do si Numon jumolo tu ibana asa Allahonna do anakna gade ditupak debatado asia-sina tu ibana dido ia itak na di bagasan hudon dan polo sudah jalamiak na di bagasan guri-guri dan polo marsi sadara 17 ayat 14 rodi ayat 10 sitohodo masa somoni dan holam baga-bagai diuk debata boleh tong tazaha di 2 raja-raja bidu 4 ayat sada rodi ayat 7 di baritau di si along salah perempuan dan babalu mangusihon miak dari bagasan guri-guri tu bagasan hulon dan olo marsi sapegok sudi akahuloni jala ima di gadis laho manggarap utangna gariada adong do pelobi miaki ima di gadis gabe bohal hamuduanna isi marsuri naposo ini bata ima si Elias hurian Tuhan marhite turpuk jami taon diajar rodo tuhita taringon mengalehon nangpe kurang memberi dari kekurangan daksi taringon tadi soal kelayakan kemampuan karena ada makanya kita memberi tahu alai ima soal pangoloion dot hapor siaw do tungi se mana uboto na ikon halak na pogos ma mengaleho si pangaron do si Numon tu sahalak na poso nya ibata tu halak na sangat dan sia titu roha jalanang tarjalo pikiran alai ido pasuruon ni debata jala saut doi pobartu nani dok nai atau dan hamorao dan arta HP si pangasa honoton laho manupahi do mangulahon nadinggan laho marsileon lehon alai sian kurus ni roha sian habun suon sian asli roha do pangolu itu Tuhanido si bahenota somon sarito namari pola nakinani nahudoki marasi roha do anak gelandangani mengaleo si pangandok si Numon nei tu sahalak bajar-bajar namaleani sopola diri ibana dapok na balos na naringgan tu ibana ayo sadiri do balos na tu ibana alani unang paima jolo mamora majua ubah asa marasi roha au jaladota manupahi jaladota au marsileon lehon alai marsileon lehon mahita nampe kurang aidang sudah jaladang marsi sian natalehoni ido baga-baga di debata porsiale tadi si peok ma baga-baga di debata pausor-usor di baga sarokapta taulah omma hopartu parsuoni amin mauliate ma ali debata di hatam nabadiai napa posor rohanani asa buka rohanani tutu dohot marsi leon-leon nampe kurangan kami saya jarihan asa masih tupaan jala mangului hani di parsuromi isido di baga-baga ko tutuan Tuhan aka pasu-pasu nama cai gudang naso olo sudah jala naso olo marsi sai patulus me tu parmulon nami di bagasan Kristus Yesus amin.